go to Genesis chapter 37. Amen. Verse 18 Yes. and 19. Praise the Lord. Verse 18. But they saw him in the distance, Yeah. and before he reached them, Yeah. they plotted to kill him. Yeah. When they saw him in the distance, they gathered themselves Yes. and plot him from the distance. Yes. Yes. Verse 19. Yeah. Here comes that dreamer. Here comes that dreamer. Yes. They said to each other, Yes. Amen. come now, let's kill him and throw him into these cisterns. Yes. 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 Read. Last one. Into these cisterns, and say that a ferocious animal devoured him. Thank you, Jesus. Let's bow our heads and pray. Father, we are here tonight. Yes, Lord. We gather in this place and magnify your name. We thank you for who you are. Yes, Lord. Thank you, Lord. You are not a man. Amen. You are a mighty God. Yes. Father, be with us in this service and touch and move in this place. Thank you, In Lord. Jesus' name we pray. Amen. Amen. Clap hands for Jesus. Shout and take your wonderful seat in the presence of the Lord. Take your seat. Praise the Lord. And I look at the book of Joseph. Yes. And Natongo Joseph, Yeah. because once ministry were amongst the members, something was of neighbor, Amen. was of ekhaya. Amen. Once abantu bekhaya bengavisisani nawe, Yes. uzovisisane kunye nabo abaphuma kumamakho kuphela, ababulele nabe esibelekweni sikamama. And then the other members of the family, Yeah. abafuni, Amen. is long into yoba okunye naba. Some of people aba bamonelwa ngo sister babo Amen. no brother babo. Yeah. But when the things as zingahambi kakuhle ekhaya, bayayazi uba there is someone wasekhaya. I repeat again. Amen. Some of the people, aba bantu ba lele esiswini sikama, ngabo abadla ngoba ingxaki kwabanye because of ubona. Omnye ukumonela ngento ezininzi. Amen. Once angakuncomi ngenwele zakho oba zinhle, uyonconywa ngumuntu osesitratweni, kodwa uphuma ekhayeni akunconywa apha ekhayeni, which means there is a problem. Praise the Lord. Hallelujah. There is a problem because akunonconywa ngabantu bangaphandle unganconywanga apha phakathi. Siqala ngolo hlobo. Amen. Inke igqithe lento ibone uba hey ubani uyi-favorite apha ekhaya. Praise the Lord. Kanti ke uba yi-favorite ekhaya ngemisebenzi, correct? When uphakamisa izinto zalapha ekhaya kungasokolwa. That's why ndixelela laa mzalwana Amen. oba laa mzalwana makahambe abuyele back ekhaya. Amen. Akunothi uqala usebenza umama wakho ungekamphakamisi Amen. uze ube busy outside Amen. uthenga izinto. Khawumphakamisa ikhaya eli lakho kuqala Amen. ukuthi uThixo akwazi ukuphakamisa. You know oba ukhule njani. Amen. Uyinkosi uzazi. But kodwa xa uphangela at least thenga something yalapha endlini. Change the couch. Amen. Fake lunch. Ibhatalwe nguwe emagxeni uyivuba uyayibhatala ubhatala. Une-responsibility. Imali yakho iyaphela yaziphelela. And usela utywala kusoze namali. Amen. Never, because ibhotile zinduru. Amen.
So you always say adinamali, poor, because imali yakho uqhithayo uqhithela itwaleni. That's finished. Are you going to get? Lutwala, and then the rest follow. Amen. Paitwale uzodibana nentombazana. There's no way that I say that I don't want boys, I don't want girls. It's a lie. You lie to your face. Amen. Uzodibana utipsi, uzodibana nabantwana babantu uthathe advantage uhambe naye avukela mntana eklama kwakhe angayazi uba usenjani na, and then there's a problem comes. Amen. So umzalwana, you got to show makube khona umahluko ekhaya. Yes. Amen. Okay? Ashumayela iBhayibheli ungelamanga. Shumayela i-lifestyle. Yes. Your Christian lifestyle. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. So when you preach a lifestyle, you got to touch Jesus. Yes. That folks suhamba ubheke eJoburg. Zungahamba ubheke eJoburg. Zange ngixele ubheke eJoburg. But because abantu balapha bafuna smarter than me. Amen. You cannot be smarter than me. Amen. You cannot. Akuzwanga wena ngiyabizwa. There are things ezenzekayo. You cannot. So I said to this brother, don't go there. Don't go there. Amen. Again, we find out uvalele wafika paya kanti scam wafika wafakwa ngaphakathi wavalelwa kwathethwa bafuna ukubulala akayazi ngamandla kaThixo waphuma akanafuna akananiksi imali yakhe yonke ithathiwe nalebe nayo pokothweni. Amen. Because he didn't want to listen. Amen. When we said this. I was just saying recently to other people that were telling me, Maya was a Puma, a big guy. I said, don't go home now. Amen. You went there, call right to go home. Unfortunately, I just want to tell you, people of God, he nearly died. Umoto yongena iroli imoto bengaphakathi yena sister wakhe nomnye mfana roll the car, jump in the pit, but umphefumulo kangidini. Now problem umntolo, and as we speak uMordecai usesibhedlela eHalfrainet. Anithandaza imiyalezo emithandazweni ngengqondo ngaye uThixo enze icebo and to make the witches them siyabize kuMordecai. I'm telling you that nansika oba isays nithi xa nithandaza kwemithandazo yenu nimfake naye emile not witches Mordecai as Hashan. Hashan. Praise the Lord. Amen. Amen. So, listen. Yes. Listen. Sister. Amen. Amen. We are dancing catch. Praise the Lord. Amen. The woman catch up. What Joseph? Yeah. Not what Joseph? Getting coat of many colors. Praise the Or Lord. The Bible said he gave him Yes. a coat of many colors. Amen. We know the coat, right? Amen. But this coat was different. Was coat of
many colors. He gave to Joseph. And he was saying, when he was talking to Joseph, he said, and the brothers, they keep on saying, now we are this is. When you get the coat, you went to the brothers, and you were full of the brothers, in the Yoruba, hey, you know what? They prepare. Yes. These things the same. Yeah. Basically, you know, these things the same. Amen. It's dangerous. Akalanga, how friend you are. I know when you have anything that you need to be celebrated, you're feeling good. We are clear. Yeah. Theater no more. But I'm about to take a look what this day. So then you think don't take a but lam to Agazua I take. Amen. Who's I take a great lesson to city? This is between us. Amen. Who's I take? There's this thing, there's this thing, there's this thing. Joseph, one of the mistakes I used there, who started dream yard, amaphupha akhe. Yes. Waxelele omnye umuntu ba nanga amaphupha na. Amen. Praise the Lord. Because sometimes you don't know lo mntu umxelelayo ngamaphupha oba uguga apha kule ndawo uguga Yeah. okanye uguga nakwezinye indawo aguga kuzo. When you see a brother, you talk to that brother, and you don't know that brother uguga elsewhere. Amen. Praise the Lord. So engages now all these those is because when you go to Judaism, this lady uhlala naye onene kuJudaism onilelelayo ukuthi na amaphupha endinayo. I want to extend my house. Yes. I want to buy a new car because le moto iyangisokolisa. I want to trade in the moto. Uyabalisa kulo mntu uqimba ungumntu. Kanti lo mntu ayisingumntu because every time xa emamela ubona wena you always you put yourself. Amen. Of course uyathina ungazibeki wena because nguwe onamaphupha. Now Joseph uqale ngoxelela abaphuma bakhe ba yeyi ndibona izithins ziginywa zithi zam sithi sam othuka lamadoda what does it mean? Besacinga le nam tatakhe emenzela i-coat of many colors because utata kaJoseph wayemthanda uJoseph ngoba uJoseph ufike ngexesha eqinga utata uba akho mntana ophinda bekhona and wamthanda nguNtondo wakhe and then wamthanda kanti lo mntu kwakudala kwagqitywa uJoseph uyiseka Joseph engayazi kukho abantu ongenakwazi ukwenza nto kubo ngoba kwahlala phantsi ngamagama akhe. Yebo umane ucry usenza ibhisela umbone engaphumeleli into ingaphumeleli because kwahlala kwagqitywa nguJoseph. uJoseph engakabikho yile nto uJeremiah ka chapter 1 athi ndaphuma usesiswini sikama ungekayazi oba uzaba ngakubeka aside oba wena uyaba ngumprofeti wami ezinhlangeni. Hallelujah. iBhayibhile uJoseph imistake yakhe ukuthetha izinto Yes. ezinkulu ozithethayo. Hayi kuzakwenzeka into ethile nento ethile. But uThixo wayehamba naye uJoseph. Amen. Noxa uJoseph embekile uThixo. Because uThixo suphima xa ubiziwe uThixo uzawuhlala kwindawo entofotofo. Akho nto iza kwenzeka ebomini bakho. God he allow it. Some of the things
ezenzekayo ebomini bakho for the reason ngoba uyehova uthixo akamthatha abantu aba-arrogant. I-arrogance ayisoze kusendawo uthixo. Uthixo uthatha abantu abahumble, abantu abazithobayo, abantu abazaziyo abangaboni. And then once uyispeak indumo yakho yobu-arrogant ume phambi kobusuku kathixo. Thixo uyandazi ukuzenza ibubo. Sondela kuwe sasana. You know what is nice? People, they see you, but they don't know in your closet when you talk with the Father. Praise the Lord. But they don't know. Amen. Because oyena mthandazo umthandazo osebhonsini. But umthandazo public akwenza umthandazo omde. Because wenza umthandazo omde emonsini. Amen. But Joseph wayelapha. Yes. Praise the Lord. Amen. Ithi lengubo yayimele confirmation. Yes. It was stand for confirmation. Amen. Yokuthi uyise uyamthanda. Amen. So xa umthanda umuntu kudala abantu ubangaba umhlobo wakho uyavana nomhlobo wakho for so long. Abanye bakhulisa khona. Amen. Bamnike kathatha mfundini. Awunxibe sisakhona usazi basisuka kumisa. Omnye khulula necklace. Yes. Amnike atithatha le necklace ingazisuka phela emqaleni wakho oba uyayitshintsha uyitshintshe ngexesha elithi but this is my necklace because we walk the walk, we talk the talk with this person. When I'm crying uyalila naye, when ngirejoice uyarejoice naye, because now I'm giving something to confirm ukuthi our relation he cannot be broken. You give him something. Amen. Utatate waye mnika lengubo. Yes. Ebonakalisa uthando. Amen. Praise the Lord. Amen. Xa unxiba igaliyani yakho ungumfundisi. Amen. Ufake yona. Yeah. Iyakunika, iyakudefine. Yes. Oba you are the man of God. Amen. Unxiba lengubo Amen. uyinxibileyo. Yes. Akunjalo? Amen. Ingubo oyinxibayo ayisongubo onohamba ngayo okanye onolala ngayo lenye ingubo. Yingubo xana ungena efieldini. Amen. That's why ufumaniseka oofada xa behamba ngoba bahamba babheka bakusemoto uyombona ufada efake egqoke ingubo yakhe. Amen. Because that confirmed, he confirmed that he's the man of prayer. Amen. He prayed inovela yenzeke ezenxibela ngubo. He's got a right to go ambambe lamta bhuke ngamadolo amthandazele. Everybody owachileyo is going to give you honor because uyayibona ingubo ayinxibileyo iyaprofess. Do I make a sense? Praise the Lord. Can you shout hallelujah? Thank you, Jesus. That's number one. That's our confidence. Number two, ingubo wayenikiwe for confidence. Amen. Must have a confidence. Yes. Praise the Lord. When they came by the ngubo, wayebonakala a confidence. Praise the Lord. Ngendlela ahamba ngayo. Yes. Akunothi xa unengxaki kuqaba uzobonisa wonke umuntu uba you have a problem. Dress up. Yes. Put the makeup if bangaba akunayo. You just put the makeup. Okanye put
face foundation. Because you don't want to show Yes. each and everybody over you are going through something. Amen. When you're going through something and you show somebody, your haters, Yeah. Yeah. they will say, "We got him." Praise the Lord. You cannot. You got to walk the walk Amen. with confidence. Yes. As you're a child of God, you must have a confidence. Let they say in neighbors, nabantu sebenza nabo, nabantu abakwaziyo, bathi uphakamile. Amen. Because abantu bakudefine ngendlela ngokuthula ungene endlini yakho. Phakamile. Ngokuthula ubheke emsebenzini. Phakamile. Ngokuqhuba imoto yakho obangaba unayo uphakamile. Amen. Abantu abasoze bayeke ukuthetha. Bawuthetha abantu ngegama lakho. Period. They won't say no. They won't say bathule ngoku. Amen. Soze. They will also act Yes. kwizinto onazo. Amen. Sixa ufika kwindawo uyojonga your friends, your old friends. Yeah. Your old friends Yes. is not your friend Amen. today. Yeah. Abantu bashiye apha eCape Town wayosebenza kwenye city. Suqima xa ufika uzawuphinda ubuyele kwaba bantu. Amen. Aba bantu ngababulisa uba respect. That's it. Yeah. Because xa ubuya ngoku usiza kwaba bantu yafika aba bantu maybe bakudeep declare. Yeah. Now xana bekujonga babona ungumlumkazi okanye ungumlungu. Yes. And then they start to say uphakamile. Ungakanga uqalise uyile kubo but xa bekubona ebusweni Yeah. Praise the Lord. anything you drink bonakala. Yeah. Anything you do, you eat bonakala. Amen. Ukugcwele ngamkaka ngeketha ngamaxhako vakanti utyimikolo. Amen. Akwakubuza imikolo esweni. Uthi ukelba nangu imikolo right phaa e-NY2 uthatha itaxi ubheka yothenga imikolo. Yeah. Nithi imikolo nala? Huh? Let's get inhlanzi. Imikolo. Yeah. Praise the Lord. Imikolo uzabona bebusweni. Amen. Ikuba nje amaqhabuvana. Amaqhabuvana fresh. Nama amaqhabuvana. Ubhizi uyatya. Umane usenjenje utye. Unhlanhlathe. Ufaka umkolo emlonyeni. Unhlanhlathe umkolo. Uphinde xa unatsike vele. Praise the Lord. You can laugh about it. Yes. But I'm telling you the truth. Amen. Whatever you eat, Yes. it reflects onto your face. Amen. Praise the Lord. Whatever you do, it reflects onto your face. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Joseph, you have confidence. When you walk, Africa like a jellyfish. Yes, jellyfish. Yes, Yamajan jellyfish. You never see jellyfish Yamajan. Gogo. Yama also Tilambile. Alaman. Umzimbu yekelele. When you talk on your alamto, a future. Amen. No ambitions. Nothing. You cannot walk on home to that's ambitions.
Amen. Thank you, Jesus. I-ambition zakhe is to rejoice. Imandla zajive nam ndijayivile pha. Ha? Bendibilile mntakamama ndijayiva. Zimandla zajive but zenze because uThupha sizenza zonke izinto kulowo uthini simeleza. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. uJoseph wayesithi xa ehamba bambone apho indlela ehamba ngaye egqoke le ngubo Amen. bambone uba yeyi iziphakamisile le tshela Amen. bumdaka nokungcola Yeah. kwangena kwaba bantu. Amen. Praise the Lord. Kwangena kwaba bantu. Praise the Lord. And then xana enatsikele engena phaya behamba kulaa ndawo yamakhaledi. Yes. Ithi iBhayibhile kwavela amakhaledi Yes. kwavela kunye nabantu abasuka kwelinye ilizwe Yeah. abathi xa bethetha ngabantu abathanda uthenga islave. They merchandise the slave. Abantu abazislave Amen. bayathengwa ngaba bantu. Yeah. They have a small debate. Let's talk here. They have a small debate. Amen. Oba simbulale. Yeah. And 8 of them, they were saying, yes, Masimbulale. The majority, yaisithi Masimbulale. Yes. And they come Reuben and says, why sifuna ubulala igazi lethu? Nancy Pete, Yes. let simfaka apha epiteni. Yeah. Ukwenzela uba xa esiza amakhaledi Amen. amthenga uJoseph Yes. phaa epiteni. Why should? You see, we are uThixo. Obi witches ziyagadarisha zibe ninzi. Kuthethwe ngegama lakho. Amen. Kukho oyi-one iwitch ezaphuma phakathi kwee-witches Yeah. ethi bendikhona Yeah. kuthiwa ngegama lakho. Amen. One person kwabantu abenza iyelenga ozophakama athi bendikhona. Amen. Yeah. Emsebenzini bezama ukukhuphela ngaphandle Yes. iyelenga nantsika, but when you're wearing the coat, Yeah. Yes. wearing that coat, it doesn't matter ngoba bangathetha bathini ngawe, but when uThixo ekunikile akazuziyeka uThixo oba zingathethi iindaba zakho ngawe. uThixo uzaziyeka but uyayazi uThixo oba ukumbathisiwe. Yabona xa umbathisiwe athethi ngabantu abahamba ingathi bona zithetha ngabantu abambathisiwe. Ziyataya izinto but the coat iyazibeka iyazikisa emaqaleni. Uphinde ungena next week because you don't wambathisiwe. You wearing the coat, that coat was to represent the contention Yes. where the people they talk Yes. about when izinto zingahambi, they start to talk masinthatha Yeah. simfake Peter. Amen. Jesus Christ. Amen. Joseph was trapped. Yeah. They called Joseph
eseza bayagqiba ngayo useza bathetha ngayo but xa efika phakathi they strip him Yeah. the coat of many colors. You see, when people they stripped Yes. when Yeah. they don't know they stripped linga phandle because lunga phakathi umkhulu kunalo ungaphandle but they allow it. They stripped him. Take your seat. I don't know wake wafikelela kwindima uspiritual. Amen. When you get home, ufika impahla zakho zonke, impahla zendlu yakho zingaphandle selonini Amen. because the devil is stripped you. When ufika emsebenzini, ufika iyelenge lenziwe ngawe, uzibone udemotwa. You don't know why you demote Amen. because the devil is busy stripping you. When uthola le company yavala because abantu abaninzi abazuba namali is because the devil is stripped you. Amen. They doing something with Joseph. I think this scripture against the sense to you Amen. because akukayifumani akukabikho kule ndawo uJoseph athetha ngayo when they strip Joseph. Alright. Awukastrip. Amen. That's why ungayazi lena tsika le verse ungayi-understand because akukabikho zinto ezibangela ukuthi you lose your home. Amen. You lose your home. Amen. Akukabikho zinto ekuthiwa xa kufika kungena i-sheriff zithi sheriff we're coming to attach your place. We're coming here to attach bhala into uzithenge eduru bazibeke ziyi-60 rand ton ubhalwa phansi awukafikeleli kuloo nto. When they strip uJoseph, brothers kade sizabona uba ingaba umphuphi njengophupha kangaka nje uzawuphupha nangoku apha ebhedini. Amen. Bakhangela indawo engenamanzi, bakhangela indawo engenambane kumnyama, bamfaka kwindawo engenakwazi ukwenza movement kuyo. Amen. Bamfaka kuloo ndawo and naked uJoseph Yes. bamfaka kulaa ndawo. When beqhuba naked Amen. bezama ukwenza zonke izinto obihlazo lakho mandivele ngaphandle. Yes. But God was there Amen. for Joseph. He sent him. Hey, masihambe Yes. simthathe siphele one of izinto Yes. sithathe igazi layo silifake kule. Amen. Hey, njengulele uyaxoxwa ngawo, Amen. uyahona wena, Jesus. uyaxoxwa ngawo. They check how they're going to strip you. Amen. Kuki-target Amen. zabantu abalapha Yes. nangokulapha une-target zakho unazo ukhona phakathi kwethu. As we speak uyazazi i-target zakho, nantsa i-target, Yeah. nantsa i-target. Njengohamba nje ulele uyakhona kukho abantu abathi simgqibile ubani, siza kubani, siza mgqiba ubani, siza kubani because they strip you. Amen. Father. Oh, somebody say, Joseph. Lord. They stripped Joseph. And when they did that, Yes. kuxoxwa kwindawo ezimdaka. Mighty God. Let me tell you something what I'm going to do. Uthe mosipha kwaba bantu bakho andiboni, Amen. andiboni kakade,
That's ungangibonisa wanifundisa ngibona kodwa ke ngibona Praise the le Lord. ithethayo ndilento yiyo Yeah. but ndingakwenzela exactly ngifuna ubalo besitsho says yeah ndingakwenzela how yenziwa njani inkawu because inkawu inentlonti Yeah. inenja Amen. yabona abantu batyileyo yindiva nje ndithi aba bantu batyileyo Amen. ndingamthumela abe phaa kuwendlini and then uzawubona ke ngoku oba yintoni inkawu enja. I'll take all the clue. Yeah. Let me tell you a story, Amen. a true story. Yes. Pumeza, can I do that? Can I talk this true story? Is it related to? Yes. Amen. Let me tell you a true story. If you answer Pumeza, Yes. ikhanwe ngabantu abasebenzayo endlini. Yindiva nje? Ithi ifiance kaPhumeza alivuselele manqina but ikhanwe ngabantu abasebenzayo. You don't listen. You don't open the gate. Ungakhange undixelele oba ngobani na abantu abasegate. Amen. Listen is a skill. Amen. Listen is a skill. Akusoze usebenzise ungabameli uhasho-hasho. Yeah. Hasho-hasho. Umuntu unokwazi awunosebenziswa when uhasho-hasho. Listen is a skill. Amen. They said to go nathika lo amthembileyo ubiza uboss kawuphume. Kanti uyayazi kukho amadoda ahleliyo alindele. I'm not there like Yes. but uzukhumbule xa uthatha udubula umuntu okanye umuntu efumene accident. Yes. I want to tell you something. Once umuntu afumane intoni i-accident, ingqondo zalaa mntu nespirit sakhe asikahambi because uzibone sekwenye indawo but the spirit was not prepared okuba makaye phi kulaa ndawo kwabafileyo. Then ispirit siyanantsika kuthiwani siyahamba siyachutha ispirit. Hlala wena uma nisithi hayi I've been washed by the blood of Jesus. I'm telling you, spirit, once umuntu awe nge-accident, you take flowers, you go to that place ebese fumene ntoni i-accident khona ubeke the little cloths uthethe phaya uthi ndiyakuthatha ispirit sakho ndikusa kwindawo funeka uyophumla Yes. ngoba bonke abantu abaphelelwe ngamandla bafumana uphumlo olunjengemini yesabatha. Ndiyakuthatha kule ndawo ndikusaphi kule ndawo uzayophumla khona. Uhamba naye ubheka phi ubheka kule undertaker iza kubonisa umzimba uthi hlala apha bani Yes. uzawuhamba naba bantu xa siyobeka yohlala. You communicate with the spirit Amen. because the spirit singumntu. Yeah. Xa uthetha nespirit uthetha nomntu. Amen. Yazi lo? Xa uthetha yile nto ngelinye ixesha ubabona abanye abantu is hard uba ixesha lifumanekile uguqa phantsi ubuguqa nangamadimoni aphezu kwentloko yakho ubhizi uyaguqa uthetha uhamba. Yeah. The blood of Jesus, the name of Jesus. Father, ezi zinto zenzekayo ndiyacela oba noko makube kumjingo zonke iintshaba zam
usidila kunye nazo wena. Mna ndizawuzola ndithule ndithi kwakhe wena undilwele kwizinto kwinjaba endizibonayo nenjaba. You just shut your mouth and let uThixo enze wakhe umsebenzi. Praise the Lord. When that gentleman came to Pumeza Engalan, he came to me. He said, Tata, we put that man Amen. with the spirit. Yeah. I talk to that spirit. Amen. And they say, go and say, you know, in the science lens, I bet you bell. Amen. Oh, expect it bell. That's why I belly penny. Oh, expect room to last year. Kabasibona uphumezela phezulu sibethe phela. Amen. Uba uyakhweleta ngoku indoda. Ngixelele umyeni wakho oba nathika sukhweleta. You understand? In case ahambe kuthi kungena ugaba unozinga sehleli ekhawusheza lo tata asikafike lo tata afike umcweka because uya bekhwelete efike abuze bofuna ntoni bra apha endlini. Indoda sihlaliswa phansi. Ithatha indoda hey ayisoze iphindizizele. Amen. Umaka yaphinda yahamba. Yeah. Ngithandazela unatsika apha ubani umntana waseBhayi wakamisa Hlomisa. Thandazela uHlomisa. Amen. Yayazi ulethwa ngudaba wayo. Umakazi. Malume. Bathi behleli besithi inyama. Umalume Mosi ngumuntu werabhi. Ethanda rugby. So kugcwele zesigayi zerabhi isikhathi. Nomalume ungapha. Namandla. Wabona umalume ephakanyiswa into ongayazi. Amen. Ubethe ngaphezulu. Onke la madoda zangabuza uba siyahamba ile indoda yathatha iselfoni yakhe. Sayishiya indoda kaThixo ibethe ngapha. Amen. Akho umuntu ubuzayo. Amen. Wonke umuntu uphuma ngenxesina hayi ungatsho ngithi hayi ucima ngexesha lokupha amehlo. Hayi uthishu ezinto azifuni magwana. Amen. Okuthiwa wathi omunye umfosi ithethe enhlanganisweni wathi gwala kulonini laqonga Thixo uzaba buhlungu ngabe sisemanyanweni singena umanyano ngala xesha andikhonze ngexesha le-light ndikhonze ngala xesha kwakuthiwa isibane zazi izibane. Amen. Ezazibane zilayitayo zipontshwayo waphakama omnye wathi ndizawucima heyi ndikhanukho ucima esi sibane ngathi Thixo umqolo wam ubuhlungu ubona nje ungakunika usicima esi sibane ngoba uzasibetha. Wathi ndikhanukwa ndicime esi sibane notata wayimane senjeje ixesha umayela uboma Thixo wathi ndikhanukwa ndizokhangela uba abantu abangojongo abantu abafokofoko sikhangela abantu akunoyomangala nakumongameli uthi umongameli ndibethiwe uba ngumcimbi wasebuhlanti lo ngamadoda ndikhanukwa sibethane so ndathi Thixo umzimba wam ubuhlungu bona ngabuya 1-2 step kuba ngaba basiyacima isibane sendiphuma ngomnyango ngalo. Sasothandazela amadimoni apha eNorth End. Azazizwa saNorth End zinezitezo. Kwaphakamela inye idimoni. Ndaqoma Thixo eli dimoni sihamba ke nabazalwane. Sizothanda eli dimoni lizakwenza inyakanyaka. Ngathi nokhangela into phaa emotweni. Ubuya kwam ngahlala apha ngasemnyango. Unexesha ethandaza ubrother lethi hey ayakuye akoma yo sendi phanga semva se 5 years steps phanga se madonna mshiyeni amadoda ayakuyichwa apha ngathi lethu asikacingi uba masibele bakube kwi-protocol ebambayo lethi hayi amadimoni ayaphumza aza ngaphambili. Praise the Lord. Amen. Sabaleka, praise the Lord. They strip him. Yes.
But the character, they never stripped them. Amen. Character remained Joseph. We are looking. Hey, Amen. there was someone opened the Balisa, the days of the rapture. And he was saying the rapture after one for there are two prophecies in the Bible. It's Okwala 66. That those prophecies, they're talking about the rapture and the second coming of Amen. Jesus. This was what was in Gaza Center. Amen. And when he was talking about, I think, 1,440 years after the Jesus is the gate. Amen. And it says, if you calculate, it can be 2030. The war from heaven. Yeah. Amen. Now there will be a war on earth. Two countries, very powerful countries, they will fight at 2030. Then the things will shake Amen. for the rapture, not for the second, not Christ in Amen. And when those things happened, Praise the Lord. the Lord will prepare His own people. Amen. The Lord will prepare His own wife. Amen. The Spirit Yes. and the bride. Yeah. Said, come. Amen. It will be that scripture. Yes. Sikaliseke ukuzaliseka with scripture. Amen. That's why the Lord want to warn people. Kukukani. Yes. Because ukukumani kaThixo usondele. Amen. Praise the Lord. You can mark it, the days. 2030, Amen. the Lord is preparing Yes. ibandla lakhe. Amen. Umakoti. Umakoti uyayazi uba ungumakoti, umama bayazi kahle umcimbi kamakoti. Amen. Xa wendile zintoni izinto efuneka uzenzile ungumakoti. Praise the Lord. Uba uzazothatha ibandla lakhe. Where's Thomas? Angela today. Where was it yesterday? I'm sorry, last week. Sunday. Last week. Thank you. Now, when umakoti Yes. Yes. That's why athi imizimba yenu ilungiseleni ibe yiyo a sacrifice yakaThixo. Amen. Ngamanye amazwi ibe lidini
eliphilileyo likaThixo. God says, Praise the Lord. imizimba yenu masiyilungise Amen. because ibandla lakhe he won ibandla Yeah. abantu abasebandleni, Yes. which when you talk about ibandla is not necessarily abantu abalapha phakathi. Amen. Uthetha ibandla uzozothatha all the Christians. Yeah. Uthi uza kuza ngamafu Yeah. yaye onke amehlo naba bamhlabayo bazambona ngawabo. Yes. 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 Amen. Yilento lo mbhali kwincwadi yabaseThesalonika bokuqala ethetha kwiverse 13 Amen. uthi bathandwa, kwenye iBhayibhile uthi zintanga Da. andithandi oba ningazi mayelana nabantu abalele ukufa, Praise the Lord. kuba inkosi ngokwayo, oh my goodness, kuba inkosi ngokwayo iza kwehla ekhaya iphethe ixilongo. Yes. Baze bathi bonke abantu abamkela uKristu aba uyinkosi nomsindisi bavuke njengoba qima sizoba i-comedian here. Athi uzoba i-comedian ngizothetha nespirit sakho ukwenzela uba ungaliwa kukufa ngemini yokufa. Let me tell you something. What I was told, this man was teaching me, he showed me the numbers. I am definitely sure there was 1,440. Amen. Yes, Thank I'm you. sure. Uthi endimangalisa mna wena read le Bhayibhile ithetha malunga nexilongo ndicinga kuzawuma ixilongo empumalanga livuthele ixilongo ithi is only those they have a spirit. Ixilongo alizuviwa yiflesh, izawuviwa ngabantu abalungileyo ngokwasentyameni, abantu abalunge ngokwasemdebeni bayive ixilongo livuthe. The trumpet when it blower one of those 60, one of those angels zibekelwe oba ziblowe ixilongo. Praise the Lord. Abantu abanendlebe Yes. baza kuyikhawulela inkosi. Baphuma impiko bayithola amathenga omkhosi, baphuma impiko bathintwa bangabazi because kube kusenzeka enye into uThixo uzothatha ibandla lakhe. Oh my goodness. Take your seat. uThixo uzothatha ibandla lakhe. Ithi xa ezothatha bonke abakhafuli uthi xa ezolithatha ibandla, he will set aside everything. There are people, listen, they are Christians without Jesus, but they are Christians. They are Christians with Jesus. Bezothatha ibandla lakhe uzawuthatha ibandla kwaba, not kwi-church goers, not kwi-tradition yecawa, not kwabantu abathi I'm always present, but abantu aba always present to the Lord, not present to the church.
top. By topic. Amen. You're not a tail. Acted on your tail. Amen. But once you're on top, Yes. we'll end up with topic to Amen. everyone. Let them talk. Yes. Because when you get the bigger thing, there are bigger things. That is the cycle. Let the haters hate you. Doesn't matter. Because Thank you, Jesus. let the devil Yes. delay your prosperity. Amen. Thank you, Jesus. Let them delay it. Yes. Your prosperity. As long as your prosperity is not denied, let them be delayed. Thank you, Master. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you. They rush the horse of heaven. They shout, hallelujah, hallelujah, hallelujah. They shout, Hosanna, Hosanna. They shout, they shout. They open him the way. They open him the way. They said, Hosanna, Hosanna. Hosanna! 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 Kuyagungwa. Utata ready. He's ready to change the bodies. He's ready to change the spirits. Is ready to change, to march with them. Is ready. Is ready. The question is this: are you ready? The trumpet iyawuvela ngasempumalanga, and our Jesus uyaba sesibhakabhakeni Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. kunye zonke iziphathamandla. Amen. Kukho iziphathamandla beside Jesus. Kukho iziphathamandla ezizabe ziphahlile ngalo mini. Thank you, Jesus. When the Lord releases, Yes. I don't care. Oba, you've been stripped. Oba, there are things ezenzekileyo ebomini bakho usakhula. But I just want to tell the good news. The good news says Jesus loves you. Amen. Jesus loves you. Jesus loves you. Remember Tinina? But you must tell them, you know what? I'm favored. You know what? I've been set aside by the Lord. I don't care who says what, because I'm favored. I've been set aside. Yes. The Lord is with me. Take your seat. Amen. The Lord is with me. Thank you, Jesus. The Lord is with me. Amen. And the Lord, He loves me. Amen. For the Bible tells me so.
Jesus, Amen. He loves me. Amen. He loves you. Amen. For the Bible. It doesn't matter where you're going. That meditate in your heart. Jesus loves me. Amen. For the Bible. Tell me so. Only love Yeah. lifted me. Amen. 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 When there's nothing else could help but love lifted me. Amen. Lifted me. When there's nothing else could help. Yes. Nobody abakwaziyo nabangakwaziyo abakufunayo, but you must know and you must say it and meditate it. Jesus loves me. Amen. For the Bible. It doesn't matter what. Oh, yes. Jesus. Love me. Oh, yes. Amen. Ulala bhedini encinane. Kunzima kungekothemba kungaphakama. You must just say Jesus loves me. For the Bible. Oh, for the Bible says so. One of the theologians, the legend, who wrote many books, Professor Albert. Amen. One day, Professor Albert, kufika intatheli kuye, sithi Professor Albert, ubhale incwadi ezininzi. Tell us one thing Amen. esinokwazi ukukhumbula ngayo. Because zininzi ezincwadi ezama ukudefine i-faith. Amen. He wrote those books for theologians. Amen. Balin what is a theologian to understand the book. Now, the African theologians, I mean, figure in that. Tell us what you know what? Jesus loves me. Amen. Amen. For the Bible says so. Soma isandla sakho sikwazi uphakama, umzimba uyala, inhloko ayikwazi umuva, but meditate on this thing. Jesus loves me. For the Bible tells us. So ngenanto, Yeah. you must understand Jesus. So tukwa zi-laws. Ngemeko yasendlini yakho. Just tell the in-laws, Jesus loves me. For the Bible tells me so. Sebaqala ba isonka siyaphela. Akuze uphinde uphangele umsebenzi uyaphela. You just say Jesus loves me. For the Bible tell me so. Tell me so. For the Bible tell me so. Yes. Love lifted me. Amen. Thank Love. you, Jesus. Of Jesus. Yes, Lord. He lifted. That's why undibona ndimile. Yeah. That's why ndikubona umile. Is because love lifted you. When there's nothing else could help but love lifted you. Uthando lukaThixo alusayi kuze lutshintshe. Amen. Uthando lukaThixo lingethise konke ukubona. Uthando lukaThixo
Yama munye nawe. Ukathixo uthando. Uthando lukaThixo. Yama nawe. Uthando lukaThixo. Meditate the love of God. Not in the church. Him. Yes. Because in Him there is no failure. Amen. In Him. Yeah. In Him we live. In Him we find ourselves. Yes. In Him we find things abanye abantu abanokukwazi ukusenza. Yes. In Him. Praise the Lord. Amen. In Him. Hallelujah. Thank you, Lord. Trumpet Thank you, Jesus. is gonna have the trumpet. Thank you, Jesus. The sound Yes. of angels. It's nice to meet yourself. Amen. Did you hear that in ezindlebeni zakho uve uqwa? Amen. Emva koqwa uva abantwana bangamasana behleka ilaugh ongakwazi ubava kuyagigitheka. There's kukho ijoy bayagigitheka. It's about to happen to you. Amen. Thank you, Lord. It's about to happen to you. You cannot claim over we have done for this. It's the other bantu for this ababekileyo oba ubalandele ujike ungabalandeli. Amen. But you claim you can. Uluchabo. Amen. You cannot claim that we have turned ubao akutanda Yesu. Amen. Akwazi uklema Amen. uthando Jesus. Yes. Because uthi mna nobawo smile. The scripture says when you come to people, you come with the scripture. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. And Joseph, they hate. Let the haters hate you. Amen. Mustn't worry about the haters. Let they talk about you. Mustn't worry about that. I was born on a 400 rand in the bank. Okay. Uphakamele lo muntu ukunike 400 rand. Amen. You mustn't worry about that. Amen. Because ngoyibonayo ba kuyezisa. Yazi. We know. If we check each and every one of us in this room, we know Bible says this. But Jesus loves you. Amen. Because the Bible says so. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Shout hallelujah.